Reit, da ni'n gorffan heddiw ma'n y gegin efo Gareth. A dyn ni efo Pwdin Pizza. A na i gyfadda, dwi rioed i clywed am ffasiwn beth. Na fi. So fi wedi creu hwn yn arbennig ar eich cyfer chi prawn ma. Special. Special. Thema, allan ni pethau baratoi pizza fel wnaethon ni baratoi gynne, so i'n safri. So rhywbeth bach yn wahanol, sef pizza pwdin Prynhawn da. Hyfryd. Reit, so yn lle bara, da ni'n mynd rhoi twist ar te Prynhawn, so scones a hufen a mefus. Neis. So ni'n ddechrau gyda'r scones. So fan hyn, mae dy fi blawd codi. A yn lle bod ni'n ychwanegu burym, mae da ni llon llwy de o bowdr pobi. So mewn o hwnna. Wedyn, mae gyda ni menyn, so mae'r menyn ar dymeddau stafell, so jyst malu y menyn i fewn, yr blawd yn gyflym iawn. So jyst bod ni'n creu bod yn debyg iawn i frywsion. A menyn sy'n ore, achos mae jyst yn rhoi blas cefndir i'r scones yma. O, hyfryd. Gwych. Scones jam mae hyfen, di. A fi. Un o'n pwdinau gorau efo panad. A fi, te Prynhawn bach Ie, neis. so di gwell i goes dda bethau traddodiadol. Gwych, so ar ôl cymysgu fyna te Gareth. Iawn, so just blan yr busau. Wedyn mewn â siwgr bras. Mae hwnna jyst yn mynd i ychwanegu bach mwy o flas ynghyd â'r menyn. A'r hylif wedyn yw dim dŵr, ond llaeth sgim. So just neud swrt bach yn y canol. Llaeth sgim, ie, achos mae chydig bach mwy o ddŵr mewn llaeth sgim, a mae'r dŵr yn troi'n stêm, a mae'r stêm yn troi'n swigod. So to mae jyst yn cadw'r oll beth yn ysgafn. So ni'n dechrau crynhoi a casglu o'r canol, a chi lle gweld bod hwn yn mynd i fod yn gyfoethog gyda lliw'r menyn yma. O, di. So pwyll piau, rhywun beth ar tos yr pizza. Oes di menyn gyda halen i heb halen? Menyn hall. Mae jyst yn codi ar blas y topping. Gwys o beth sy'n ti'n menyn hall? Dadio bach o halen? Ie, na ti bydde hwnna'n iawn. Ti ar rhyw gwarter llan llwy de o halen. A ymlaen i fan hyn, mae fi tin pizza, 10 modfedd ar draws, a jyst neu cilch o bapur gwrsain. A wedyn jyst i agor y mas. Fel yna, a i wasgu wedyn ar y papur. So ti'n meddwl bod eisiau rholbren yna. A i ddod, jyst i sicrhau bod y crwst yma yn grisp, mae dy fi chydig bach o polenta. Dwi'n geintio hwn ar y gwylod, a gyfer creu sail crisp, a chydig bach ar y top. To mae hwn yn mynd i ychwanegu ar y lliw gorffenedig, a mae dipyn mwy haws wedyn i rolio ar y papur. Gyda'r polenta, mae'n rhoi fath o fiction. Ie, Christians. Ie, o, da iawn. Di cofio'r gwyddoniaeth yn ysgol. O, o'n i'n neud yn Saesneg fel yn ysgol, pryd ni, ie. So just i wasgu, maent y tin, a mae'n rhwydd iawn rwy'n i godi o'r hambwr i'r tin fel yna, gyda'r papur ar y gwylod. Reit, wedyn mae eisiau gwneud tyllau, jyst i gadw'r stêm allan, a i ysgoi'r oll beth i godi, yna wastad yn gwres y ffwrn, a chi'n lle gweld bod y polenta mae'n ychwanegu lliw eira braf i'r crwst. A mae hwnna'n barod wedyn i wres yr ffwrn ar wres 180 Celsius. Mae hwnna'n mewn fel a wedyn. 350 Fahrenheit. So mae hwnna eto jyst yn sicrhau bod y crwst yma'n llipa a llaeth ar y gwylod. Mae hwnna'n gymryd tua 10 munud gyda'r lliw eiraidd braf. Wedyn, y cam nesaf, yn lle bod ni'n ychwanegu tomatos, achos mae hwn yn bwdin, so rhywbeth sy'n atgoffa fi o tomatos yw mefus. So wedyn, yn lle past tomato, mae gyda ni jam. A na gyd yw'n gwneud i ychwanegu'r tomatos yma. Tomatos. Y mefus? Y mefus i'r jam. Ti'n atgoffa ti o tomatos? Reit, dechrau'n peth di. A maen nhw'n atgoffa fi o'r cnawd, wrth gwrs. Reit, so... Chysgu hwnna ac i reid o fel sylfaen uwch ben y toes. Ie, na ti, achos mae hyn gallu bod bach yn ddiflas ar adeg yma'r flwyddyn. So wrth ychwanegu jam, maen nhw'n gwella mewn blas. Reit, so hwnna'n y canol. A'i wasgaru wedyn i greu'r past tomato yma. Chi'n gweld y sglein hyfryd gyda'r jam. Reit, so mae eisiau caws na ni nawr. So allan ni byth ychwanegu caws mozzarella, ond y beth ni yn gallu ychwanegu yw caws o'r Eidal, sef Mascarpone. A mae hwn yn mynd i gael ei ychwanegu mewn pentyrau. So roedd dymeidau bach yn bod man. Neu os nad ych chi am ddod o hyd, neu os chi ddim yn gallu dod o hyd i gaws Mascarpone, bydde ricotta yn gweithio yn yr un modd. So ti arw dymeidau bach fan hyn yn draw. O, di hwnnw mewn ôl mewn i'r ffwrn dy ti o gwbl o ran y caws i doddi wedyn, ie, so just bod yn dechrau meddalu. A chi'n bod beth sy'n ei nawr yw olives. O, naci. Mae gyda fi y tric bach i chi. Melys yw hwn dim sawrus. Mae gyda fi rhywbeth sy'n edrych yn debyg iawn. Cofia, mae'r mefus yw'r tomatos, y jam yw'r saws tomatos. Ond i ddechrau poeni, chi'n ddechrau sboilio fo'r acso, ynddi? Granwyn. Iawn, dyn ni saff. O, mae hwn gynnedd yn apus. So mae eisiau rhoi di, a jyst i godi ar y sglein a'r lliw, chydig bach o olew. A fel chi'n gweld, wrth ychwanegu olew, maen nhw'n debyg iawn i'r olewon yma. Ie, ti'n gywir. A jyst i taflu nhw fan hyn yma'n draw.
So, cofiwch, mewn ffordd, fi'n gwybod mae Lloegr ni'n ar y fori, ond fydd hwn yn ryseit bach addas pan fyddwn ni'n herio'r eidl nawr. Pobi, Mae'n gwbl o thnosau, bydd e? Ie, mae'n rhyw fyrbri neis nes o gem, di cael rhyw pizza bach yn nwedig y melys. Reit, so mae hon yn barod i bres y ffwrn am ryw 10 munud, a na gyd yn neud nawr, jyst toddi y caws a cynnesu'r mefus. Gwych. Chi'n falch i wybod bod gyda fi nhw dan y llwyfan yn cuddio. Da iawn. Waw. Ymlaen llaw. Reit, so beth nesaf sydd eisiau ni yw caws Parmesan. Reit. Un melys. O'n i'n mynd i weid, mae hwnna ddim yn felys. So mae Zest un lemwn. So jyst crafu'r Zest heb y pith chwerw na sy'n gorwedd o dan y wyneb, jyst i greu rhywbeth yn debyg iawn i'r caws Parmesan yma. Gyda llon llwy de o siwgr, a jyst cymysgu hwn i fewn i'r Zest, mae jyst yn mynd i dynnu yr sydd a'r olew o'r lemwn, a mae hwnna'n mynd nôl mewn y ffwrn pan mae'r gwres i ffwrdd. So, ddech chi'n troi'r gwres i ffwrdd, a ddech chi'n gadael y Zest yn wres y ffwrn am ryw awr. Nes bod yn debyg iawn i hwn. So, mae'n grynsiog braf. O, waw, sydd wedi hwnna blaen. So, mae jyst yn gwella mewn lliw, a chi'n gweld mae hwnna'n debyg iawn i gaws. Ydy. Reit, so ni'n barod i weini. Trics i gyd i ti, Gareth. Creadigol iawn gyda chwarae teg. Mae'r pizza na, neu yr sgon Ydych o pizza chwarae teg. Mae'n union fel pizza, yn dwi? Dim os a rhywun yn drysu, mynd amdan rhyw sleisa na sylwi bod o'n felys.